السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فلق الفاكهة والأب وأدنى وأبغض وكره وأحب وأمرض وداوى وشفى وطب، سبحانه عم إنعامه فلم ينس في البحر الحوت وفي البر الضب. أحمده وأشكره على إيمان في القلوب صب، ومن عجب عجيب لمربوب يجحد الرب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، اجتمع بها مراد التوحيد في القلب واستدب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المسمى الأمين صغيرا وما شب، ثم قهر الأعداء فألبسهم الزنار والقب، وأجيب عنه لكل من عابه وسب، تبت يدا أبي لهب وتب. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام، منهم أبي بكر الصديق الذي خلق صافيا في خلق الصحبة ولب، وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر أكب فكب، وعلى عثمان المناجي طول ليلته مناجاة صب، وعلى علي أشجع من حام عن الإسلام ودب، وعلى كل الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، وعلى إير دراسة لنا دبا دب. أما بعد، watukufu wa kheri wa imani, za bari hindrini, ridjoka womba dua sontsi pia, maudu pvo maharibi, hwenda pvo laensha. Video yandzo upartage mwananyaho ne bani haho haina mndru yaishiye yatsidjorate, hudjwambilwa kawe mndru wa. Pourquoi demain, ridjoka womba dua sontsi pia, pvo maharibi hata pvo laensha. Ye za bari hindrini pvokao dua inu nde silaha ya muislamu. Dua, invocation, c'est l'arme de croyant. Pourquoi? Za bari hindrini pvokao dua inu nde silaha ya muislamu. Za bari hindrini ridjoka wombe dua yo sontsi pia pvwadzima. Bofu. Sontsi pia, hau wandru wadjoka utolewa Fatiha hadja hele dzina kuu la Mungu. Iyo nde partie ya pvili, bo mkana baraka. Ye partie ya pvili, ngaridjoka utowa Fatiha, dua, hele dzina kuu la Mungu, rombele baadhwi ya wandru, dua, ikao watowa swadaka ya ndrongo ndjema. Sha o mwandoni, ngaridjoka womba dua sontsi pia. Sha iyo karina kaurumia le dzina kuu la Mungu. Sha ngandzao wishiye dua ridjoka ufanya. Haina mndru yawahi yasoma ze sura mfukare na mnikani zila zahe Qur'ani, iyo kheri. Eyatsuwahi, natsosoma besho mbili leo pvo masihu. Au yasome maudu pvo tasi mbili au ndraru, tsi mpaka zontsi pia. Natsosoma pvetu ushinde. Ndazi, ndazila sura mfukare na kana mnikani zila, ika mndru ngena masahiri madu. Yala masahiri ya nuari. Reka yandjo harimwa edamu, reka yandjo harimwa akili, reka yandjo harimwa ndola, reka yandjo harimwa ye maesha, reka yamenyela mndru mavushe. Mayi na fidjo. Tsimwambiyani ze sura zo mfukare. Zo saba. Eka mndru wahazi somo iyo kheri. Eka mndru kadjawahi kapvatsi tabu. Mndru natsosome sura yadjo ushinda. Harimwa zo mfukare zile. Reka Suratul An'am, reka Suratul A'raf, reka Suratu Twaha, reka Idha Waqa'at, reka Ar-Rahman, tsosoma. Sha ye ndjema, utrende usome Suratul Fatiha, usome na Ayatul Kursi, usome ne ze kulu zo ndraru, harimwa madji unwe. Iyo nde ndjema. Maudu, harimwa edua ridjoka ufanya, raha redjandisa. Ngandzo mndru yakane mdumu wa madji, au vera, au bouteille ya madji. Sababu hindri, hauka ngedjoka ubidi eka risarandise dua, ngamdjoka uziya pvahanu pvwadjo urenga 5 minutes za kamili. Mndru yasipvoshele makalima ndjoka hamba. Yapvosheleye izo ndjoka hamba. Yarapvihe ye zindru zilo zungoni. Bofu, maudu ngapvo secret ayi. Urapvihe zindru zilo zungoni haho. Bofu pvanu ngarisomao ze dua sha mba ndru mndru ngu sante mbe ndru andzo roho ketsu roho. Basi maudu ngebidi roho. Maudu ngebidi roho. Reka kusuda nde za undjia harimwa maesha. Reka masahiri nde yandjiyo harimwa maesha. Reka ladini nde zandjia. Reka mazetwani, reka madjini amurwe, reka madjini shetwani, haina qualité. Nge bidi yo zirohe. Za bari ndrini ratsunguwa maudu bo fundi rifanye dua iyo. Iyo nde suala ya baliye thème ya leo, iyo nde question ya bala ze habari za leo, ili udjipréparé, utiye ceinture, uelewe ndro, ye dua ridjo kahifanya maudu. Yaani, iyo ngarifanya sontsi pia. Sha eka ridja pvo hari, ndapvo ridjo kauziya, ritowe fatiha ya haja, ya hele dzina bole la Allah, ya wandru, ridjo kauwatoleya ye fatiha iyo, wandru makhsusu, ridjo kauwatoleya fatiha haja, le dzina ilo, iyo ndo pvo hari. Sha sisi, karina kaudjitoleya fatiha hele dzina ilo. Non, non. Si ngaridjo kaudja rifanye ze dua. Ye Kur'ani tsena, ze hadithi, ze dua, puissance tsena, ili ridjidébarrasse ne zindru zilo mo zungoni hatru, zilo ho malahoni hatru, zilo harimwa ye maesha hatru, rasi ro wana, reze djamaa, reze hazi, reze famiyi. Yapvo, mndru nakane sachet, hau mkoba, karibu. Dje, suwa ngodjirapvishiyo, suwa ngorapvishe mndru mmaho, au ngorapvishe wana. Na ketsutsahe marapviha yawo yabaki dahoni. Ngandzo marapviha yawo yasasanye, uyalatsi yende na ntsi ho. Dje, nayende na ntsi ho. Ketswandza zembi zirohe, urudi tsena uzihentso dahoni. Eka uparisa nyoha ho dahoni, serpent, huiuwa. Ye mndru ndo ihantso dahoni tsena. Watoto wangale serpent. Ya uparisa mbe ndru ndo dahoni. Ngorudi uilishe pvala, ilale pvala, itsilale yapvo. Ye marapviha yawo yatsilale yapvo. Tso yalatsa pvondze iyo. Tso yarenga uyalatse pvondze iho udégagé zembi. Na zende na ntsi hoho, zendza zoho. Tso zilatsa pvondze iho. Wende udjuwe. Sha utsitiniye daho djindrwadji. Tsirenge mashaka ho yawo. Neze tabu wakanazo zungoni haho. Au zako ho dahoni haho. Wakauzirapviha uzitowe he dua iyo ridjo kaifanya maudu. Utsire yarenge huyavurizize jirani. Hamba renga ye koli yaho iyo ba mswiri. Wende wanipveshe masahiri yanu wakaunitina. Zembwade zinu neze tabu zinu. Wana watsuhundra wandru waume nze ndola tsungo menyeha, wandru waume tsungo djuha wetawa, ne maesha renda dje, wandru rende hazirewe, swiri wende jirani watsotina mndru zende djuha, urenge umvure, no, utsimvurizize. Shele ba ngapvo walona neri, ngapvo walona usiu, ngapvo walona usiu, wadjo kandze wawavurizize, mtsivurizize mndru, zilatse, bo mkana baraka. Fundi, narindjiye ho ndziani, attachez vos ceintures, eka mndru asange tayari, napveze yatiye ceinture, ba ngaridjusao ye voli apvasa. Haina mndru napveze ya partage e darasa ya leo, tsidjo djibiwa, haina mndru ya ipartage leo, itsikane limite ye darasa ya leo. Oka, inu ngelezao e dua ridjo kausoma maudu, e ngaridjo kausoma dua hindrini, e namnadje ridjo kahifanya, za bari hindrini ridjo kahifanya maudu, inu chance, inu bahati, sontsi pia rihundre, sontsi pia, nde chance yahatru sontsi pia, ra wala wadjo kautolwe fatiha hele dzina bole la Mungu, ngwadjo kapvo harumwa e dua inu pia, wontsi pia ngwao yapvo, ra wala wahula wandru wadje fatiha, iyo yahawo makhsusu, sha, omuhimu nde dua yahatru sontsi pia, mndru atsudjo shangaya, sontsi pia, ngasina besoin ya dua. Haizo haina mndru napveze ya partage, tsidjo handza, leo itsikane limite, leo namna mdjo kaipartage, utsimidze bani haho zipviri, hadjo mba maskini, wuna tsuwone video ila na wahina soma mbapvi surwa ndzima pvala harimwa ze mfukare zila. Eka mndru kadjo hiya soma kapvatsi tabu. Ye dua ngapvedjo upasi, kapvatsi mushkila. Eka mndru kadjo hiya soma hata ndzima, pas de problème. Sha eka mndru awahi, tsidjo djibiwe eka mndru ashindi, yasome mbapvi, be shwa nde ze surwa ze mbili, mndru azisome mbapvi leo. Au usome ze ndraru, au moja. Eka kudja wahi maudu isome ndzima, be shwa maudu pvo tasa upvo mtsana, mndru na wahi ya isome. Fundi, ndjiya ho ndziani udjuse ye voli, ritsidjo rate, haina mndru eshiye e dua ikao ndo ridjo kahisoma usiku wa leo. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za mema, Mnyezi Mungu narinike unono, Mnyezi Mungu ziumbe zahahe, wadjo kaundjiya oharimwa e mbepvo yahahe. Mnyezi Mungu narinike maesha mema, Mungu narinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu naridjaliye rikaye oharimwa owaromwa wahahe, wadjo undjiya mbepvoni, Mnyezi Mungu yaridjaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, ikao ngwadjo uhisa ndro hunu duniani, ikao ngwadjo uhisa ndro hunu duniani, na akhira tsena wende wahundre mwiso mwema, hauka Mnyezi Mungu katsina zimshindao, uwo ndiwo rimombao, waye she Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu, ye voli isange djuhao, ngamdjo unisamihi, ba pvala rikandza ridjuse ye voli, Apvasa inu risa ngaridjusao ye voli, ye voli ngaridjusao ha fatiha spécial, ndayipvi ngamdjo unisamihi, leo ye fatiha tsi yahatru, hauka leo ngaridjoka heleza ye dua ridjoka yisoma maudu, ne namna ridjoka yisoma, ne namna nandzo mdjiprogramme ho malahoni hanyu, ne namna nandzao mkaye ho malahoni, wakati wahe dua iyo ridjoko dja rifanye, ngamwandzo dua iyo ridjoko dja rifanye maudu, haina mndru mdzima apvo, yadjiprogramme, yakaye makini, yadjuwe ye namna ridjoka hifanya, sontsi pia, mndru yatsidjo rate, au hafanya namna ikao, tsi nde namna nadjo djibiwa, mndru yafanye namna ndjo udjibiwa, ndjo uyandza, ili ho handza he Rabbal Alamina ikene kabuli, udunge ze tartibu, ridjo uheleza zo usiku wa leo unu, yapvo apvasa haina mndru asa ngudjuwa. Hayizo sa tsimlahani ndro, ukana ngapvo wadjo urabiha wendji, tsimlahani, ngapvo wadjo uhama ze twani wendji, lazima yatsambaziwa usiku wa maudu, haina ulo na djini amuro imtabisha wa harimwa ye ndola yahahe, ye dua ya maudu kapvatsi mzaha, wala kapvatsi za usikini ya mndru, tsena ngamlaho, tsi nda ile ridungo fwari ya mndru, ka ye shetwani ne rohe, itenzayo kapvatsi, maudu kapvatsi pitié, wala ya usikini ya mndru. Haina djini amuro itabisho mwanadamu, ngendo zawo za mvo za wema. Ngero hawo za mvo za wema, ibuliwa wanashe wawo, walolwa, wahundra wandru waume, wakari masitara, wadzadze hawo, wadjibiwa, wahundre maesha mema, wawono wana hawo welolwa. Ye mndru pvwakao ye masahiri yadjaye mkantsu wo zungoni katsukiru roha, uyandjo dahoni, kapvatsi ya udo fanya mzaha. Maudu ngarendao, rende ngariheyao mbe rabo top 10. Maudu nde ze dua za top 10, kapvatsi za usikini ya mba hindru mbi, haina mba hindru na irohe. Eka yambilwa idje itsirohe, ena iredjeye mwenyi. Dje, na iredjeye mwenyi. Maudu kapvatsi pitié ye dua ya maudu. Haina mndru ulo na mba hindru mbi wo zungoni wo dahoni, na irohe. Eka yembe hindru yikantsi amba mi tsidja pvanu tsambilwa ntsirohe, basi ngoredjeye mwenyi. Ngoroho au ngoredjeye mwenyi. Ndzima apvo. Ngoroho. Au ngo ufo, au ngoredjeye mwenyi. Ndzima apvo, kapvatsi shuwa ya raru. Suwa, ngoroho ubuliye mdzadze uwo yake tranquille, unono wahe, ne maesha yahe, yake ne mdrume wahe no wana, tsidjo utsoka ntsi utsumenyela ze ndola, na umenyela maesha, na santé, no unono, na malapitali, no usiku, mbe ndru ngerohao za mvo za wema. Suwa, ngefao, suwa, ngerohao, eka mba ntsuroha pvanu, na mi ntsufa pvasa, ba kuna ushinda uniuwe. Ayi, okay. Basi ngoredjeye uruma. Za mvu hau za wema. Eka kutsufa, bayi ngoredjeye uruma. Iyo amferahi. Eyapveha, ngudjenda yahundre koli yahe. Dje, aveleha, itsomredjeyi. Suwa, ilewe, au imredjeyi, iyo amferahi. Karidja kusudia mdru mbi, sha ye mwenye ipveha, ikembe ndru hanga itsipororoha, itsomredjeyi, yende yado djitraité, uwaye, yado sano heya, yetsaha wanu msomeya. Sha katsudja déranger mndru, idamla ketsuroha. Watukufu, iyo nde décret kauri renge, haina yakubaliye décret iyo, ngudjo djuwa ta PGM, ya bo fundi rikubali. Ukana maudu kapvatsi ya pitié. Ye dua bo fundi, kapvatsi za upitié, wala za upitié. Fundi, ze misili na zende. Ze misili na zende. Bombe atomique na zende, ba wandru wasa walemewa, no wandru wanu, ze roho mbi zahawo, no wadui wahawo, watsuko hano siha, na urumia mapesa ili wangamizize wandru e maesha hawo, hayizo kapvatsi za pitié wala za usikini ya mndru. Bo fundi, bismillahi, usiku wa maudu. Watukufu wa imani, wa kheri, wa jamalifu, apvasa inu ngaridjo ndjia, randise, redjuse voli. Sha tsi katsi mwambiyani randzi, ye ukana, raha radja djusa ye voli ngasina fatiha, ridjo hitowa pvasa, raha nidja towe fatiha, tsimuzisani, ngamdjo bwaze commentaire pvanu nangaliye, eka wandru wasawa wafiki, uka bo fundi, ndeke liyo riwafiki, eka embe ndru ketsuroha, na iretourne ye mwenyi bo fundi, sha mndru atsidja kantsi yapvo hadohoziwa, na umenyelewe maesha, pvahe mndru yedjiwa yiho yetseha, uka tsimmenyele maesha yahe, hauka wandru waungwawo, hayizo tsikandza nimuziseni, ngono tsidjuse telefoni nangaliye ze commentaire zahanyu, ili nidjo hangaliye ka mwafiki ze ndrongo yizo, uka bo fundi maudu e dua pvatsike pitié. Heni mba hindru mbi ilo zungoni mwa mwanadamu, heni mwinyi, eka ketsuroha, neredjeye mwinyi ndiye abakiho, yado djitapiliya yiho ya mferahi. Sha mndru adjidébarrasser ne zindru izo, ba bo fundi ba ndru alemewa, ba ngapvo wanadamu ikao, wo usubuti wambiya wandru, ho hanyo nyidjao, ntsudja kanye mparozishiya, uka mdjazishiya, ngapvo wa Komori, pvwa wandru wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Maore, wa Mwali, pvwa wandru, wo usubuti wadwambiya wandru dja ukana, mwanamshe ula kana ulolo. Mwanamshe ula kana uparo enshiye ne mndrumme. Pvala haparo mlola, halafu wadja wamana, hamba basi. Ngutsoenda mfanyile masahiri hammenyele yatsiparo lolo. Au pvala hamtsaha yende mlole. Haharaya, ngutsoenda hamfanyiliya ini udiya. Au hadandza yatsidja mtsaha ndrongo hahara, ngutsodja mfanyile. Au hamwono hadjoka na avance ya maesha mema ho dahoni ne fami, ye roho itsotabiha, uka ula nde mwana fulani. Wendo wa mwana. Ngapvo wandru wakohambia wandru hanyu ndjao. Uka kunu puro enshi wena mdrume. Lolo hata kuna uyenshi na mdrume. Ngapvo wandru wakohambia wandru. Ngapvo hata kuhambia wandru uka kuna uzaya. Ngapvo basi Mwenyezi Mungu nde uriniko wana rizaye. Ashanga hina ndrongo ngizo na sababu ngodjoona. Ngapvo wandru wakosubutu ambia wandru. Uka ngodjoona mdjo sihani heya ta, nihumenyele kuna uza. Ili yatsidjo andzana ene mdrume, yatsidjo kana mahaba ene mdrume, ili mdrume yadjo unerve, hauka pvanu mbaki pvanu nrende dje pvo ntsu uzaya. Na pvale mwanamshe ula nge normal. Pvale mwanamshe ula nge tranquille, nge normal, katsina hata mushkila. Subhanallah. Pvale mwanamshe ula nge normal, nge tranquille, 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 katsina hata mba problème. Sha ndo tsoka wende wafanye watso msidjini, ili yatsizaye watso msidjini, wandru wadamba wakatsu uzaya, na pvale ula nde mdru, watso mda msidjini, amfanyilia zindrongo zila pia, izo pia yokiri, Mwenyezi Mungu nde uniko mdru mwana, yahabu liman yashau inatha, Mungu nde hamba, ye unika mdru mwana, hanika mdru dja, sha harda dja ili hina ndrongo ngizo na sababu. Haizo, ngapvo wanadamu ika, wo uzamba dja ho mirani, wo uzamba, ntsudjua ka nyinyi ngamwambo izo kweli ya uzo na rindini eze sababu ne zabidi mdru programme ya zidju ava ya he dua iyo ya maudu. Sha tsikandza nimuziseni uka hakika, wandru ngwao wakohambia wandru ze ndrongo izo, ukana kuno paro kana maesha, kuno paro hadju, ngwao. Ngapvo wandru wakawambia wandru ka le daho lani la kano paro heya dju. Le daho litso sidjini ya hini paro ngwadzwa andza fanya wotso redjei dingoni. Wandisa mba nyumba yo kaitimu. Wandru tso latsa ze mali harimwa nyumba ile hata basi. Wandru wahundru ze mali zotso angamia. Haini mba ndrongo mdru andza fanye zotso menya. Subhanallah alazim. Yaani wandru wandisa mba nyumba. Basi wandru tso renga 5 ans na 10 ans ila mba nyumba mdru adjoka hitimizi 2 mois. Bahi mdru tso kabu hangani mdru wokwa mdru endelea. Wandru ngwao ho midjini no wokwa bwanda ya hata, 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 hata paro kadjao. Ngapvo wakusubutu dzana wadjipvenua wambia wandru ka mdru maho la ngudjo urantsi. Bahi mdru kapvatsi muda apvo mdru tsona pvo ya rantsi mdru. Ngapvo wakohambilwa zo ka mdru maho la. Basi ngodjoona. Ye tsirende. Ngodjoona mdru maho izo. Basi mdru tsopvitsa mna mwezi dumo mdru awone e problème yandiso dahoni, e mdru mandisa mashaka, hadjuha roha, rantsi mdru, leo problème na mashaka, mna ndrongo mtiti mdru mme hayo, grandisse ye situation hama pvala ila mbe, nyumbe, na ula mna nyantsu, ula mna fourmi, mdru mme na usiu mwindji mwindji, subhanallah, mdru mme usiu, katsi tranquille dahoni, katsudjiweka ono mdru mshe, yaani nge pvondze ngudjibiwa na telefoni, chéri, bo mdru mshe hayenga wenda, ye apvo dje, ngudjibiwa, sha yadjali atsitso mwona. Wandru ngwao kao, wotso sidjini mdru hosoni mwe mdru mahe, watso msidjini, wa msidjini, subhanallah. Ye mdru mme yake hule, yadjibiwa ni mdru mahe hata. Mdru mshe ambali, adjibiwe naye hata, yadjibiwe na furaha, ya mwandze. Leka nge hule, ye udjibiwa, ngena manki yahe, ngwandzo ya mwone, ye adjali atsitso mwona. Ye adjali, yatsitso mtsengelea karibu. Yatsitso mtsengelea karibu, bapvo ilo kafa. Ye mtsengelea karibu, iyo nde adjali, hauka ndrini, wasa watsihitsa, wavuriza. Nda ile mngazidja dungo hamba, watsihitsa, wavuriza. Yaani, masahiri wakohenda wayafanya, harimwa miri. Miri, tsiwambiyayo. Iyo miri yambwao mizizi. Ye shiswahili yambwa mizizi. Mizizi ndi, iyo miri, l'arbre, l'arbre. Wenda watsimbi wo mri, warenge mizi, nde mizi. Iyo yambwa masahiri ya mizi. Ndo djo mri ya wala mndru, uka hatso mwala. Watso ura Mungu, watso hwenda fanya masahiri yambwao ya mizi, mizi. Masahiri ya mizi, mizi. L'arbre. Iyo yambwa vizi, ani ndo tsohenda wende watsimbe pvontsi harimwa wo mri, warenge ye mizi ila, nde zindrini zila, ila ilo ntsini hula wana mizi, wana arbre watita koka ntsini mwa muri pvale, warenge, wende watsimbe ipvahanu, wafanyiliwa, watsorenda dje mndru. Yambulwa kana hatsofanyilwa mizizi, Kiswahili wamba mizizi iyo. Mizizi iyo ta. Achimba bwana. Menda amechimba chini bwana. Iyo kwa Kiswahili wamba keli amechimba chini mizizi jamani. Jamani, mizizi. Haba hindi yo kwamba uka, yaani, eshikomori ili mwelewe ndro, wakomori wamba, bese ula ngwendo ha mizi. Bese mtsudjo kanga mwelewao ndro. Ewe lewa ngudjo tapari mwenje mwilini, ili mwelewe fetra bofu kartswelewe Shiswahili. Ye shingazidja, mtru laguwa, bese wo ngwendo ha mizi. Hauka hatsodja haba ibu wandru pvanu, bese ngwendo ha mizi, mtru katswelewe hadisi. Mizi. Wo basi hatsodja izo yazamba, uda kwani huni ndizo wizo. Bese ula ngwendo ha mizi. Dje mizi, yaani, yo masahiri ya miri, wo hambilwa wende watsimbe mri, mfuri ya pa, exemple, Yaani mfure apvaha ulo jirani au à côté yahe nyumba, mizizi. Au mnyembe, au muri ulo à côté yahe voisin yahe nyumba yaho, ngapvo ndze, ngapvo mri fulani, halafu wambilwa wende watsahe mizi, halafu wadje à côté yahe nyumba kelila watriye. Hawa mahala hundru wadjihula waliyo, be sha tsi ndo huli wende watsimbi ye mizi yo warenge, mlongo tsoda mizi uka, mdru wo bese ngondo ha mizi. Zindro ngarifanyilo dahoni hunu, uka pvanu ndizo kweli bali. Yetso djambiya mdru direct, mdru kapvatsi 2 mois ou 2 mdru tsonda zindro ngapvo zadjiri, mdru arenge grossesse, wona pvo yamenyeha tsena. Urenge ya pvili, imenyeha tsena. Na pvala dja zamba, pvala ngena mahala ya zamba, uka woka na ufanya undrilawo. Iharende, ko Mngu nde urinika. Ah, sha ngapvo ze sababu. Mngu ye urinika sha toujours ngapvo ye mazetwani wafanya ze hazi zawo pvao. Mngu hawanika liberté yawo wafanye ze hazi zawo. Haizo, mdru tsone zindrongo izo. Wakana uyeshi na mdrume. Mdru tsoziwona djau djau. Ila mizi, yambwa mizi. Wotsohenda mizi, mizi. Subhanallah. Tsudjuwa ka ngamwelewa ze habari. Mdru tsohundre mdrume, ambilwa na mlinde mdje mwone ka wadjo uyenshi yapvo. Basi wotsopvitsa 2 mois, 3 mois, umsadjadja uridi wandisa. Ile mwanamshe wola tsusidjini wa humrani, yaonehe tsi hindru, na pvala ye mwanamshe wa kheri, ye mwanamshe wa baraka, ye mwanamshe wa maesha mema sha, yala ndala masahiri yambwao mizi, yaani mizizi. Subhanallah, inu yambwa mizizi. La hawla wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Fundi, narindjiye hondziani apvasa inu, Mwenyezi Mungu narinike za kheri, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, risa ngarindjiye oharimwa ila thème, sha tsikandza nimuzisenira, ntuka ezi ndrongo izo nyi udo ziwona, yenyi udo zishe wandru wadingo hata wakodji présenter wambiye wandru, uka ngodjo ona. Wandru wakodji butwambiya mdru ka ngodjo ona, batswambiya. Kuna ukana mdru, kuna ukana dja, kuna ukana maesha. Au kuna paro avancer, kuna paro dja. Yaani, mdru ndo ze roho mbi, nde ila Qur'ani, Mwenyezi Mungu hamba ukana. Mwenyezi Mungu hamba ndini, harimwa Qur'ani, هؤلاء تحبون ولا يحبون، وقد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Yo aya Qur'an. Mwenyezi Mungu hamba, قد بدت البغضاء من أفواههم. Ngapvo wanadamu ikao, bo fuku ndja wareleze namna dua maulidi uka, oui. Baada ya tsatsi ndjari mwe thème, bo fuku ndjatowa ila Fatiha wamba, tsamba mdjo. Sha, lazima ihweleze mba mtiti, ili welewe mana ndjo kandza risome dua uka wanadamu ngo wayi. Ze roho ngizo mbi. Wanadamu roho za mbovu. Shifuba sha moro. Kapvatsi shuwa lazima rifanye dua. Lazima riombe Mungu. Ah, ziroho za mbovu za wema. Oui, kapvatsi shuwa. Haizo, Mwenyezi Mungu hamba harimwa Qur'an, قد بدت البغضاء من أفواههم. Ngapvo wanadamu ikao, ye makalima yahawo, wasa wapvenuwa o uadui. Yo nde Qur'an, قد بدت البغضاء. Isa ngiyo clair, ipvenuwa. Al-baghdha, wo uwuyi, tere hewin, pvanu wasa pvenuwa o uadui, usa uhabu hanyo dju. Wanadamu kuyi tsi mpaka, tsi mpaka zisa. Mungu hamba, قد بدت البغضاء. Isa ngiyo clair, isa ipvenuha. Al-baghdha, o uadui wahawo, utso pvenuha من أفواههم, harimwa ze hanyo zahawo. Yuko ndo clair, mdru, mtsona mdru akantsi pvahanu aisha mba ndrongo. Sizo yahamba, mdru tsodjoka ibo, she, mnaharamu wona roho mbi. Mdru tso senti uka ko, mnaharamu miyenga, mnaharamu jaloux, yaani. C'est vrai ou c'est pas vrai, muzisoni. Wandru ngwawo, Mwenyezi Mungu ngwelezo ye aya iyo. C'est vrai ou c'est pas vrai, mdru tso rambuwa, mdru tso kalina mdru pvala, mdru isha mdru, hata commentaire mwa page pvala, mdru tso rambuwa, ko mnaharamu isha commentaire ila bo. Mdru kutso wona yo uadui, uka mnaharamu woyi. Halafu Mwenyezi Mungu وما تخفي صدورهم أكبر. Sha izo zilo rohoni hawo, izo ngizo plus danger, raha nizo wapvenuwa. Sha pvo kwadjashinda wa garder, halafu o uadui nguwo mwindji ho rohoni, uwashindi, uheya mbapvi titi ili usenti uka mnaharamu ya adui. Nami. Sha pvale roho hahe, hula ndo hulo uadui plus. Ishe aya badi Mwenyezi Mungu woyi mdjuzi. Badi Mungu woyi mdjuzi, wallahi, aya inu hama itsoka, hama aya inu itsodzuba leo. Hama itsoka udzuba leo. Ishe aya, hamba تخفي صدورهم أكبر. Sha namdjoka izo wadzamisa. Trongo wazidzamisa rohoni hawo. Trongo wazidzamisa shifubani hawo. أكبر. Zizo zabole plus raha na zizo walaguwa. Ile mwana morceau tu. Ile ntrongo zimshindi mana zidjuba. Shifuba shahe shidjaya tu uroho mbovu na wawe. Kasi upvendza une ntrongo ndjema zaho. Halafu katsushinda garder ngizo zindji. Halafu yimdépenser nde mana ya roho hamba bila ya hamba. Kana ulolo. Basi, ila senyuka, oh, mnaharamu le fubani hahe nge. Hau, kana upaya. Hau, mbule kana uhundra maesha. Hau, mtule mbuwa ngudjo mana ne mdru mmahe ola. Hau, badi mdjawa. Yaani, yatsovumbwa mna ndrungu mwayi. Mlawe le susu ila. Ekelila. Mlawe fundi wa ndrabo. Mlawe mwendza ndrabo. Haya, mlawe mdzadze wa batani uwo. Yaani, kadjashinda ya résister uadui ulo mwi horohoni, halafu yimdépense ihe ya mna mo horoho wo ulime dju. Subhanallah. قد بدت البغضاء من أفواههم. Yo aya Qur'an. قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر. Subhanallah al-azim. Mwenyezi Mungu narihifadhwi no wandru wayi wa roho mbi hama nda wao. Watukufu wa kheri wa imani, apvasa yinu risa ngarindjiyao oharimwa ze habari, ili hauka mi handza nimwambiyeni ye vérité, mi handza nike clair, nimwambiyeni eza hadjo harimwa ye dini, harimwa ye maesha, ili mwelewe ndro ndro ndro. Mi tsandza nikashe, be sho ngapvo wako unerveha wadjo hausiu, sha mi tsandza nikashe, lazima ye haki yambwa, izo nde ze habari amfikiri, be sa nyontsi piya msanga mzisanteo. Fundi, narindjo harimwa ye thème yahatru, esheleze minute tsidjo hisa, ye thème nda yipvi, randza ureleze, nde mana ridjoka usoma ye dua maudu sontsi piya, ikao ngiyo deux parties, ye dua ya mwando sontsi piya ngariwombao, ritowe ze mbi zilo mozungoni, no harimwa ye maesha yahatru, ne ze masahiri, ne mazetwani, na izo piya, ngapvo wadjo urapvika ko malahoni, ngandza umreshiye enamna bidi yakaye ava yahe dua ya maudu, eka mdru ashindi nasome idha wakanti, au Arrahmani leo, au maudu ava he dua, au usome Suratul Araf, ende Qur'ani, au usome Suratul Maida, ndeze saba zila, au Suratul Taha, tsi mpaka uzisome piya, hayini mbapvi utsoshinda usome, kapvatsi mushkila, kudjasoma hata apvo, kapvatsi hata problème, iyo nde thème ridjoka undjiya apvasa. Harimwa ze minute zinu. Raha nidja ndjiya e thème iyo, namnisamihi mnike mna dakika mdzima, mna dakika mdzima wa hindri ni bo fundi, nyontsi piya mbeseye msamono ye message iyo, ngamdjo unisamihi, mnike mna dakika mdzima, ritowe fatiha spécial, nda yipvi yaho wananyasi ikao, ndo wananyasi ikao wafariki au walatsihana ne ze roho zahao harimwa ye bahari ya hwenda Itali, wafu, djana riwavumbua, karidja watolea ye fatiha, nariwatolea ye fatiha bo watukufu, ngamdjo unisamihi riwatolea ye fatiha, haukana ngiyo muhimu, tsika handza nyontsi piya msamono ye barua mdzima harimwao yaitowa, pvokao yene yao harimwa ze réseaux sociaux, ngamdjo unisamihi nisome ye barua yinu, eshelo watsuwahi wayiwona, ilo harimwa ze réseaux sociaux, ne ze page zontsi piya, nisome barua ndzima, au message ndzima, eka tsisomo, ritowe fatiha yahao, harimwa 2 minutes, ritowe fatiha yahao, au kayo lazima ritowe, baanda pvo ndjo ndjiyo harimwa e thème yahatru, Mwenyezi Mungu awarehemu. Ye message nda yinu, nyontsi piya, woyi mdzima harimwao, wandru ikao ndo waka ufariki ho baharini, harimwa ye 12 yaho Wakomori wafariki, wakandza wende Itali, wafariki walawa Tunisie, mengoni mwao hapvesheya e mwananya, au rambe hapvesheya e mdjomba hahe, tonton wahe, au rambe hapvesheya cousin wahahe, harimwa wandru ikao mi wadjuwa ndro ndro ndro, yaani mwananyasi ikao mndru wa kheri ndro ndro ndro, Salahuddin au Sabahuddin, mwananyasi Mumbeni ikao mndru wa kheri, hapveshewa message ni mndru harimwa o wandru wanu, ikao famille yahahe, ikao djamaa zahahe, au djamaa wandzani wahahe ndaye nawo, au mndru fulani wa famille, o muhimu yende mndru handani yatrende partage, mwandzani wangu ndro ndro riko humdjuwa, halafu ye page iyo tsiwono isa irengwe message, i partage o mahala piya. Na mwishe message yinu ili ntsidjoletsa, message ya triste. Ngamtsosome message yapvesheya e mwananya wahe famille raha yedja roha yakahenda yangamiye. Ye message tsa yinu yidja harimwa ze page piya, sho watsuishiya, ngapvo wadzadze pvoko kwadwanga la Facebook na réseaux sociaux, surtout ngapvo wendji tsa wala walo YouTube wakantsi harimwa ze télévision zahao. Uka ngasina chaîne YouTube, ngamono pvo djuba la chaîne YouTube. Wadzadze wo kwadwa kantsi harimwa Facebook haku, uhandze chaîne YouTube, ze bari ndrina uka ukantsi harimwa ze télévision, hauka mndru tsobuliye Freebox. Hoda hone télévision ya mndru ngamdjuwao, ngapvo Freebox, mndru tso tape Freebox, ihe harimwa télé, mndru atape Sheikh Djibril, yo tso enda harimwa télévision direct, owadzadze udjibiwa, hauka wo kwadwa kantsi harimwa téléphone, sha wo tso kantsi djao, wadwanga la ze télévision zahao, oharimwa ye chaîne ya YouTube, wabuliya ze télé harimwa ye Freebox zahao, surtout Farantsa, heni daho ngapvo ze Freebox, wasaya ngwaona ze Bouygues ne ze SFR. Watukufu, ye message nda yinu, na mwishiye, ça fait mal au cœur, et c'est très touchant, yatsuishiya, na mwishiye, ngeri watole fatiha. Tsa yinu, na mwishiye e message. Mbe ndrini? Na mwishiye e message tsa yinu bo watukufu ngwelezo. Mwanama, c'est encore moi. Nde message yahahe apvelesha o mtru wahe wakati raha yedja lawa, wadunga na wakahenda wahafe, wende waredjei akhira. E message tsa yinu, hamba mwanama, c'est encore moi. Juste un dernier message. Mwishiye message. Juste, subhanallah al-azim. Juste un dernier message avant de prendre la mer. Le bateau est là. Subhanallah al-azim. Mwishiye, le bateau est là. Nda wala wandru wahafa, uyi mdzima harimwawo, amsomo apvaha ntsurongoa wandru, amtsuamba izo yandziha, e message yahe pvoko itrangaziwa, haka upveshe mndru wahayo, wa fami, raha ye bateau idjaroha, ngwelezo, mwanama, c'est encore moi. Juste un dernier message avant de prendre la mer. Le bateau est là. Il fait beau, même si j'ai peur de l'océan, mi mwana mdju. Yani, ça veut dire ala midji ya dju ko kapvatsi bahari. Mwana mdju yatsoelewa, ça veut dire ala midji kaitsina bahari. Hamba mi mwana mdju, sha kapvatsi shuwa. J'ai une grosse pensée pour maman. La hawla wala quwwata illa, la ilaha illallah. Ça fait mal au cœur là. J'ai une grosse pensée pour maman. Et la petite sœur, elle me manque. Je ne sais pas si tout va bien. La hawla wala quwwata illa billah. Je ne sais pas si tout va bien se passer ou si les gardes frontières de l'autre côté vont nous interpeller. Peu importe ce qui devra arriver aujourd'hui, je veux que tu dises à la famille, la hawla wala quwwata illa billah. Je ne sais pas si tout va bien se passer, si tout va bien se passer, ou si les gardes frontières de l'autre côté vont nous interpeller. Peu importe ce qui devra arriver aujourd'hui, je veux que tu dises à la famille que j'ai essayé, que j'ai essayé pour que notre situation change. Je veux que tu dises à la famille que j'ai essayé pour que notre situation change. Ngodjuo wanisomesa, yani nde famille yahe wamsomesa. Ngodjuo wanisomesa, sha ndjahundra bahati nahundra hazi. Yani kadjahundra bahati yahundra hazi Komori yafanya, sha hasomeswa ne famille. Ngodjuo wanisomesa, sha ndjahundra bahati nahundra hazi. Tsilemewa ufanya stage. Tsilemewa ufanya stage. J'ai quitté mon pays pour tenter de gagner ce nos gouvernements n'ont pas voulu nous donner. Subhanallah al-azim.